Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni hambai yaphaih ou. Khe tini yo nrao joto mma-mpha takhu mkhu no report thaiha thaisu sa ye khnari choungmo kautma khe bo sei. Chung joto si ye tong ou, chung joto nuh ye tong ou. Jati ni aina, jati ni khe ye thongla khe, jati ni yakthu khe ye jati no tuisa ye, jati no maya chá ye tang ye tongnai. Keha neta phung ya, keha party ni sap phung ya, keha sorkari chakri pho nangkhruh ya. Nije ni khoros tikhlai ye tang ye tongnai chini Youth Tripura Federation rao, YTF rao, tini gausoba gbangma no brao ri baoh ou, mairong baoh ou. Sing khe abo mangthaoh ya wo ye mthi wathi baoh ou. Abo dei yo no brao skang wo mthi wathi baohpai ye zai khe ongphuh wo. Aboro wo brao mkoih ni baoh panda wo pho brao check up khe ye tuinang ou. Abo check up khe ye tuinang nai rao no tini yo khe brao chosma riphai ha. Tini yo brao chosma riphaimo zaga sing khe Anando Bazar, Dosda RD Block, Kanchanpur Sub Division, North Tripura se. Bo program wo tongsing phainai chini bromnang Sir Baburanjan EM tong ou. Sing khe kenima wo sing khe chini bromnang Sir Komol Koloi, Health Minister bung pho tongsing phai ou. Ong sing khe chini bromnang Sir Pranendra Reang, bung khe Sub Zonal Chairman bung pho no tongsing phai ou. Are sing khe tre chini bromnang Sir Philip Reang, bung khe Tripura Motha ni senior leader sei. Tini yo brao tongsing phai ou. Are mi bo program wo mchangsing riphainai joto EM bai bini tangsong pal bai Youth Tripura Federation ni team bai brao krah khe raisamo ni tatoi yo bodei khe houhgra zagra kaham khe phai ye bo program wo tongsing phai ou, program wo nangkhruh phai ou. Are mi nrao joto nai ye tong di, ang bo tini yo brao chosma baohmo ang phruh nai. YTF Block Committee ni Information Secretary bromnang Jise Reang. Jise Reang, Maharam Reang. Nikunjoy Reang, West Bandalima, Tongsampara ni. Achu bo Youth Tripura rao, Youth Tripura Federation rao, bajama rao bodei khe chounglai ye, khalai ye, tini mma-mpha kana khora tongnai rao no je maimo jora wo nangkhruh naima baoh panda wo nrao no bodei khe chosma kaham khe nrao no baoh ye no rija ha. Bo brao chosma rijamo nrao le clear khe hakcha rao pho de nuhmai? Nuhmai ou. Acha, ang khe bajama rao samung yak tham yak broi no bera ja ye nrao mma-mpha bodei chri chra ongmo, chri chra ong ye khacha kha nang khe nuh ya, deha deha manoi naisuh nai khe choham khe hulai ye ma thanngmo no kaham khe khe ye ri ha ba. Brao ni sahka wo le nung le tpajama kau samchu phi ja. Brao sahka khe bo chung joto suh nuh ya si ya khe ye khorang khaohpai tongnai rao no nuh ri naima le yak jora yak rom ye sosa mai nai rao tre bongso ni udar khe mai nang thou. Acha, nung bosi bsuh kahala nuh ya mo? 78 bosor. Ongphuh ching yo bosi bsuh, 78 ni ching yo nuh ya mo? Nuh ya ongmo le taoh bo 10-12 bosor wo se ong thanng ou. Buktui para ni? Santipur. Taoh le kaham khe clear khe nuh tong ou ne? Tong ra wo taoh wo le. Acha, nini mung le tma hing? Mohoram. Waisia. East Bandalima se. 40 jona chung brao no mkoih nuh ya khe, nuhthaih ya khe ong ye khaukchui tongnai rao no chung tini yo bo 19 tarik ni Sonibar sal wo chung 40 jona no chung chosma tini yo rimai ha. Akhe bo tini yo chung 40 jona no chosma ri bai chini haba tre thaoh ya khou, hing khe tre 37 jona no chung Dharmanagar tunang ye mkoih rari yama operation khe ma chung haba step la tong ou. Second step ha, je chini March, April ni je bo talnoima ni chini action plan je YTF rao ni je chungmo je samung ma khe chini 7 BC wo tui ritma. Hoito sorkar se tui nang uanamai ou nang chung ye tui ritnai bekha ska sabo hing nang chungmai ou. Abo ma khe kau khar se, taoh wo je chung simon moti wo para para msi rao betha tui khaukchi nini SK Sermon dima zaga rao wo, Bandarima nini abo dima rao tui ksoma dima zaga rao bangma chini tui khaukchimo gonta noi 2-3 kilometer hing thanng ye tui khaukma, abo mo panda wo chung abo no je maimo jora wo chung youths rao abo dei khe chini keha action tong ou, je plan abo no chung bo March April ni sing yo tui ritma brao no tui khaimai maimo jora wo bo satta gausoba no. Abo khe chini March bai April ni action plan ha. Acha. YTF ni ong ye chung, bubagra ni naihingmo bai khe chung, brao no chung, khok somo tongmo no, sal thang khe, nuh ya ong tongmo no, mkoih phiao ri mai nai panda wo, chung bo keha step lalai ha, chini YTF ni yo. Khe bo step lamo dei no tini yo chung kaham khe no chung success ong ha. Khe chini bubagra ni je naihingmo, bini je ideology, chung buskang wo bodei khe no chung kaham khe ye, je zaga wo tini chung sudu chosma baohmo ye, bodei khe no Tripura ni keha itihas, chung snam na panda wo chini bubagra je bung samo dei, je bini choungmo dei, abo dei chung sara Tripura ni Tiprasa rao chung babana rao chung tui ye tini porjonto Tripura wo keha, chini Tiprasa no panda wo keha itihas chung keha snam nang nai. Mo kau se. Chini Bru rao khe aro ni, India ni ma phainai Bru rao, oro tongnai soronarthi Bru rao, ko chini MP chá thanng ha le, MLA chálai ha le, montri chálai ha le, ma pori ya, ma chá ya, school kroi, lekha kroi khe are khe chini Bru rao ma tongmo. Keha pho brang no oro settlement ri di hinai le khe kroi. Maharaja keha. Sbo keha? Tong khe chini EM song rao pa Delhi thannglai ya bo khelai ha pal khe. Sbo keha? Maharaja se khe ou. Mani Greater Tipraland ni Tiprasa rao Mizoram pho tongthou, Assam pho tongthou, Bangladesh pho tongthou, pa chung thangha onglai ni kau no tui se Greater Tipraland ni chini uaingsouhmung Maharaja. Ongnai abo wahel ong phainai. Ma ong khe bo ha le chini se, chung joto si ou. Maharaja Bir Bikram Shah ching yo, bo Parbotto Tripura no dur khuinamo se reserve khe phainamo se nang history pore nai di merger ni skang wo. Merger agreement no semo tong ou. Abo ni onujayi no chini yakgu wo chini mama drao song, tini Samacharan Tripura song, bibhinno active je sebo andolon khe, abo chini Maharaj dur khuinamo ha no, chung no ri di hing ye no tini yo Sixth Schedule bo taoh wo chung ha bahcha tongmo bo, tini yo ADC hing ye chung sorkar ong tongmaimo pho. Abo no, abo ha se. Raja ni ching yo, chini Maharaja Bir Bikram asuh visionary, bini chounghoihmo asuh jora kchal, je bung 1000 bosor ni porikolpona khe bini ha brouh ye, bung si ou bini ro ha ni bsa rao no, boro ni tongmung, chini chámung, taimung, tongmung, chámung no bung si ou. Boro ni bo chini Tiprasa rao le chongmaimo kroi, tongthao cháthao no mahal phe ou. Bo bisong le boro le hakma nai hing si ou. Ong sing khe, tini ni khupor le bo sung ha sing khe, nrao joto nai ye tongnai rao nai ye tong di, ang uchih ha khupor kta uchih ha ang nrao no update ye phnuhphi nai.